Kopi, kopi ya? Ayo bawa ke kelas saya. Kalau sudah kopinya udah garang, nanti dibawa ke kelas.